Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halo teman-teman, jumpa lagi bersama aku Dexp. Oke teman-teman, seperti biasa ya, konten unboxing ya. Kita akan unboxing lagi. Ini adalah gantungan kunci mini Al-Quran. Nah, seperti ini ya teman-teman. Nah, ini paketan dari Shopee dengan pengiriman JNT. Oke teman-teman, mari kita unboxing. Oke teman-teman, sudah terbuka sedikit ya, mari kita keluarkan. Nah, ini dia gantungan kuncinya, kita keluarkan semua. Oke. Nah, seperti ini ya teman-teman, tampilannya seperti ini. Wow, warna emas. Kita buka dulu plastiknya. Oke, kita buka plastiknya. Mari kita review dalamnya seperti apa. Oke, kita keluarkan dulu. Gimana nih cara ngeluarin? Kok bingung aku nih, nggak ada pembukaannya. Gimana ini sih? Oh, ini kayaknya ini dari sini ya, kita ambil gini dari sini ya. Nah, gini ya. Oke, sudah bisa diambil. Wow, kecil banget Al-Qurannya. Aduh, tulisannya kecil-kecil, bikin pusing lah kalau baca. Aku kayak bisa aku pakai ini. Oke, tapi bagus ini. Aku beli ini harganya kalau nggak salah berapa ya, mungkin 3.500 ya, aku lupa sih. Silahkan dibaca ini di sini tulisannya. Oke, jadi seperti ini ya teman-teman. Kita buka dulu yang lain, bungkusnya kita keluarin dulu. Ini aku beli 3 ya, dengan gratis ongkir waktu itu, promo kemerdekaan, jadi nggak pakai ongkir waktu itu. Oke, seperti ini ya teman-teman. Kita buka dulu, kita keluarkan. Sip. Wow, kecil bingit. Al-Quran mini gantungan kunci. Oke, seperti ini ya teman-teman. Kira-kira berapa ukurannya sih, penasaran aku. Oke, nanti kita ukur ya untuk Al-Quran mini ini. Wow, lucu deh, aku suka ini. Kita coba masukkan dulu. Oke, nah seperti ini. Kalau mau masukkan, kita keluarkan dulu. Nah, mari kita ukur ya teman-teman. Kita ukur panjangnya dulu. Berapa ini? 4 cm untuk panjangnya ya. Kemudian untuk lebarnya sekitar 3 cm. Kemudian untuk tingginya ya, ini 1 cm. Jadi untuk panjangnya 4 kali 3 sama dengan 12 cm persegi. Sedangkan untuk volumenya 4 kali 3 kali 1 sama dengan 12 cm kubik. Oke, seperti itu ya teman-teman. Wow, kecil mungil lucu. Oke, jadi seperti ini ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. See you next time and thank you. Bye bye.